Gaq-eu cawqdeuq-or, iqnan tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu garkawv-aq, Bae-eu Yawsanr Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif garkawv mae. Garkawv heu-anr maqanr ler siq khoer, aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr paq-aer ghae-eu narhaq-eu garkawv deuq heulof-aer jav-eu mae. Yawbae, naqbaf tif-aq, Jarlif-aq, aqjox-aer javlar-euq ta. Naqbaf nyiq, Miqyaer-euq garkawv tsawrhaqzaq aqjox-aer siqnya ta. Naqbaf smr, Jarlif-aq, aqsurghaq nae maeqnaeq-awr bibof-euq nga. Naqbaf oeq, Jarlif-aq, nuideuq-eu sanqbof-anr dur mae lor. Naqbaf ngaq, aqjeq ghae-eu Miqyaer tsawrhaqzaq-anr tsoftsaf-awr dawq ngaeqcawq mawf-eu nga. Cawqdeuq-or, tiqjeqpaq tiq hmq nav armanni manr-eu, armanni gawr-eu, arnavni kan-eu, arnavni pyar-eu gar siqnya-awr, tsawrhaq dawqtawvluf hageuf nyani keuka za zmq mae. Aerkhawf, bae-eu yawsanr ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq garkawv-anr tsawrhaq tiqpav na deuq yawqha-euq nuinoeq-anr ghoe-awr, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr dur mae. Maqngeur nar, jeqzaq-anr dur mae. Maqngeur nar, Miqyaer-aq, heulof-aer khoerlof-aer dur mae laer aerluf-eu mae. Teulof-aer noeq-awr aerluf-eu ghaq, Miqyaer-anr tserhaw jahaw-eu jeq maqjav-eu mirnae, aqyawfmaf khar noeq khar dur-eu lof-aer aer-eu mae. Miqyaer jawr mae laer aqdui aqjeq yur-awr nae savhaw jahaw nya nmr. Tiqjeq-iq yur-awr nae savhaw jahaw-eu maqloq-ar. Miqyaer jawr mae laer bisiq nyani aqyawf-euq ghawrmawr aqdui-anr panmaeq naeqlaf-awr, dawq ngaeqcawq laf-eu baqdanae yasiq mae. Gaq-eu cawqdeuq-or, aqdui myavnuiv haw-awr yamawr-eu jeq maqaer, myavnuiv haw-awr maqmawr nya-eu jav-eu jeq-euq garkawv maqsiq nya-aer maqnarhaq nya-eu jeq ghawqmyani jav-eu mae. Yawjeq majeq aernar, haiq-eu yawsanr ghawqmya jeq jawr-eu garkawv, tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr narhaq hawngae, yawsanr yawhaiq-eu garkawv ghawqmya ghaq ghawqmya jeq aerkhof naeqlaf nya-eu mae. Aerkhawfni, tsaq-eu lafkhoer aerkhof naeqlaf nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqyaw mawrhaw-aq. Tsawrhaqzaq maqsiq nya-eu mirnae, maqaer khofnaeq laf nya-eu jeq-anr tsaq-eu lof-aer aerkhof naeqlaf nya-eu Jarlif tiqdmq jav-eu taefmae. Iqnan, ngar nawmaf-anr maeqnaeq ma. Heu-aq, aqdir aqmar Miqyaer jawr mae laer siqnya-eu savhaw-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq garkawv-aq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu gharduq yawmuiq-eu garkawv pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer tiq ghaq taef-aer aqdir aqmar tsaq-eu jeq-anr aerkhof naeqlaf nya-eu mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr aqyawf nae baetaq-euq mirnae, aqyawf tsawrhaqzaq-anr dawq ngaeqcawq mawf duidui-eu mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq 40 ghaq-anr tserdov-awr, aqyawf-euq dawqkawq Jarlif-anr bi bofdov taq-euq mae. Bof-eu deuq myaqni tiqpav Irsaqleqlav tsawrhaq deuq mae. Bof-eu yawsanr heudeuq tiq ghaq tiqgar jawr-eu mae. Tsawrhaq teudeuq aqyawfmaf siq-eu nya-eu tsawrganr hawr-eu aryaq deuq khawf maqdur ler-a. Tiqdeuq-aq, yawr bo-eu tsawrhaq mae. Tiqdeuq-aq, ngaqshaq nyaef-eu tsawrhaq mae. Tiqdeuq-aq, kawqtaf-eu tsawrhaq mae. Tiqdeuq-aq, saqlaq ghoq. Tiqdeuq-aq, pirma hawr-eu sanqpaq deuq mae. Bof-eu yawsanr ghawqmya ghaq jawr-eu khawf, bof-eu garkawv tiqkawv taef-aer pyeuf-awr, tiqkawv lof-aer taef-aer tafler-awr, noeqtmq dmq khawf tiqjeq taef-aer pyeuf-eu uqtaf, tiq ghaq-euq garkawv taef-aer boftaq-euq mae. Garkawv tiqkawv-anr tiqkawv lavtsoeq-eu jeq maqjav. Aqjeq mirnae aernar, bof-eu yawsanr heudeuq-aq, aqyawfmaf noeqdov nya-eu lof-aer bof-eu maqngeur-eu mirnae mae. Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-anr panmaeq naeq-awr bof-eu baqdanae javlar-euq mae laer, Jarlif lafkhoer anr-eu 2 Tirmorseq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 16-awr nae 17 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Jarlif dawqkawq dawqtawvluf Miqyaer nae binoeqdov-eu lafkhoer bofdov taq-eu jeq pyeuf-awr, yawtsaq yawdawr jeq maeq-eu tsov-eu gharduq maqaer, iqbax-anr toeqmaeq-eu gharduq maqaer, maqtsaq-eu jeq-anr maeqpar tsovpar-eu gharduq maqaer, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeq-eu tsov-eu gharduq maqaer, gardanr tsoeqdui dui-eu mae. Khoer baqdanae Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq byandui nya duidui-eu tsawrhaq pyeuf-awr, yawmuiq jeq dawqtawvluf-anr mrnya ni Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr dzawbym taq-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Jarlif yawbae dmq-aq, Miqyaer-euq zaqyo maqdaef le minav-aer, bisiq 1500 khof aerghaq byan ngae boftaq-euq mae. Jarlif nyiq dmq tiqdmq-aq, Miqyaer-euq zaqyo daefle-awr nae AD 100 khof aerghaq ni khawf ngae bof-eu mae. Jarlif yawbae dmq-anr nae arsaq saq-eu dmq-anr keuvni bof-eu aryamq-aq, 1600 khof aerghaqni ga-eu mae. Jarlif lafkhoer dawqtawvluf 66 dmq jav mae. Jarlif 66 dmq heudeuq bof baebae-euq dmq 39 dmq mae. Heu-anr Jarlif yawoer laer kur-euq mae. Arnan par bof-eu 27 dmq-aq, Jarlif yawshuif dmq laer kur-eu mae. Jarlif yawoer dmq-anr bof ngae, Heqbyaer dawq nae bof-eu mae. Heqbyaer sanqbof-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq sanqbof pyeuf-eu mae. Jarlif yawshuif-aq, Heqlaqsar sanqbof-anr ghoe-awr boftaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aryamq khoeryamq-anr Heqlaqsar tsawrhaq deuq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr uvlanr luf-eu mirnae, Heqlaqsar sanqbof khawf bidzaw-euq mae. Heqlaqsar sanqbof-aq, mirkhanq ghawqmya khanq lafkhoer zmq-eu sanqbof pyeuf-eu mirnae mae. Jarlif heudmq-aq, iqnan mirtsaq khoertav tsawrjeuq 2600 jeuq aerghaqni yawqha-euq dawq nae bofdov-awr zmqluf-eu mae. Mirtsaq khoertav nuijeq-eu sanqbof navmaqtser yadov-awr jandov-awr, tsawrhaqzaq ghawqmyani guiluf-eu Jarlif tiqdmq pyeuf-eu mae. Aryamq arlawr aqjox-aer parlar-eu khawfni, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-aq, dzeurlar ngae nae nymq mr keuvni larluf-eu arnan aryamq lafkhoer khawf maqpov maqpar larni, Jarlif lafkhoer kharaer taq-euq dawq yawqdawq navluf byanlar luf-eu mae. Jarlif heudmq lof-aer dur-eu mirtsaq khoertav nuijeq-eu sanqbof tiqdmq-iq maqjav-a. Jarlif-aq, dzeurlar ngae-euq garkawv maqaer, nymq mr pyeuflar luf-eu garkawv maqaer, larluf-eu arnan aryamq pyeuf-eu larluf-eu garkawv maqaer, dawqtawvluf maeqnaeq laf taq-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-aq, baoq pyeuf-awr tsawrhaqzaq-euq daefzir-anr bidaef par-awr bimuiq lar nya-eu Jarlif tiqdmq pyeuf-eu mae. Jarlif heudmq yawbae ardanq bae ngae, jeqzaq bakhov-anr nae boftaq-euq mae. Teungae, Jarlif ardeuv yawhuiq yawnyir laer maqbaw-a. Arnan par lavsav-awr sheuqghaq-anr nae bof-awr pardmq janrdov taq-euq mae. Teu uqtaf, aqdui gui ngae, noeqtaq nyani ardeuv yawhuiq yawnyir laer bofbaw taq-euq mae. Miqyaer-aq, yawbae Irsaqleqlav tsawrjeuq tiqjeuq-anr tserdov-awr, aqyawf-euq dawqkawq maeqnaeq-awr bi bosav taq-euq mirnae, iqnan aqdui jawrgar khawf larkeuv taq-euq mae. Aqdui-anr nae tiqtiv jan-eu lafkhoer bosav lavsav-eu gharduq maqaer, aqdui-euq aqli aqbur oeqpaq oeqma deuq aqyuif aqnyir cawq yawqghaq navluf Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-awr jan-eu gharduq aqdui mr-eu tsaq mae. Jarlif-aq, Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr bofnaeq laf-eu sanqbof mae. Aqdui Miqyaer-anr gaq nar-aq, yawqnan navluf Jarlif-anr gui-awr dzawgeuf-eu tsaq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr narhaq-awr jan-eu tsaq mae. Gaq-eu cawqdeuq-or, nawr nuijeq-eu sanqbof zeur-awr gui naeq-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya lar-a. Miqyaer-anr siqnya ni maqjanr nya-a. Tsawrhaqzaq-euq zaqsiq nuiganr hawr-eu nuinoeq nuidur-anr ghoe-awr nae Miqyaer-anr siqnya ni khawf maqjanr nya-a. Miqyaer aqdui-anr gaq-awr bofnaeq laf-eu Jarlif heudmq-anr ghoe-awr gui-eu tsawrhaq taef-aer marmar ni Miqyaer-anr siqnya mawrnya-eu mae. Heu-aq, Jarlif garkawv pyeuf-eu mae.